Maupay nga oras ha aton ngatanan, no, tikang didi ha Tacloban City. Iton gawas iton Astrodome, ano? Oo, makikita naton iton mga sasakyan, mga tricycle, ano, ha gawas iton Astrodome didi ha Tacloban City. Kay may-ada nira ginbubuhat nga payout iton mga tricycle driver nga didi ha Tacloban City. Oo, makakarawat hira hin 5,000 pesos tikang ha DSWD, ano, usa nga assistance. Hiuno hini nga pagsirit hiton paghitaas hiton presyo hiton gasolina, ano? Assistance ha ira hiton mga tricycle driver kadi hiton syudad hiton Tacloban City. Makikita naton, ano, nga iton ira mga tricycle, iton mga didi ha Tacloban, inaada ha gawas hiton Astrodome ngan sulod hiton Astrodome hiton Tacloban City, nagpakahilera, ano, kay yana gud man an iton payout kadi ha Tacloban. Same ngada liwat ha Borongan, Eastern Samar, nagkakamay-ada liwat adto payout. Kadurongan iton didi ha Tacloban City. Amo iton situation, ano, nga didi ha Tacloban City, iton aragian, ano, or gawas hiton Tacloban Astrodome. Salamat sangkay han iyo pagkita, ano, at least may niyo idea kon ano iton nahinanabo nga didi hiton Tacloban City. Makikita niyo iton view, ano, ha gawas. Mao iton sangkay, ano, an aton dalikyat nga information tikang nga didi ha Tacloban City, ano, maupay na la nga oras ha aton ngatanan. Ini an iyo lubos nga sangkay, ano, an iyo beshi ng bayan, si Joseph, ano. Damo na la nga salamat ngan pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. May God bless us all. Until next time, iton aton paghirimangiraw, ano, ngan pagkaurusay hini aton pag-live hit aton Facebook, ano. Sana maging mabinungahon it aton adlaw yana nga adlaw yana nga iton Miyerkules. Damo na la nga salamat. Bye-bye.